Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Eh iya, besok jualan di tempat gue syuting aja li. Kali aja lah aku somai lo. Udah, boleh Bang. Ntar share log aja. Oke, udah ya, gue mau berangkat. Dihina kagak apa-apa dah. Yang penting somai gua sold out, terjual. Alhamdulillah, pastinya gua girang banget ini kalau tahu somai gua habis. Ternyata tanda-tanda kehidupan masih ada. Waktunya kita pulang dengan senyuman. Nya, nya, ngapa li? Kok udah pulang aja lu? Gak laku lagi somai lu. Alhamdulillahnya, somai jali habis semua tak tersisa. Alhamdulillah. Bener kan apa katanya? Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Kagak laku dahulu, terus habis kemudian. Nya yakin li, lu bisa kayak Elon Musk. Besok bikinin yang banyak ya, Nya, somainya. Soalnya Jali mau dagang di tempat Monggo dan syuting. Pasti laku kerasnya. Nya ngikut dagang ya li. Kali aja nya diajak syuting. Iyalah, udahnya di rumah aja, biar Jali yang usaha. Emang kagak mau lu, nya lu jadi artis. Yailah, udah tua jangan mikir yang kagak-kagak apa. Udah, kita makan dulu, Nya. Jali lapar. Ayo deh kita makan. Pas banget emangnya udah masak daging tak bertulang spesial buat lu li. Tahu aja kesukaan Jali. Bener lu Il, mau balik kampung sekarang? Iya Kam, di sini udah nggak ada kerjaan gua. Masih banyak Il kerjaan di sini. Ntar gue cariin dah. Yang penting lu jangan pulang kampung dulu Il. Emang apa sih lu? Kayaknya nggak seneng banget kalau gue balik kampung. Bukannya begitu Il. Lu kan sebagai sahabat terbaik gue. Jadi gue pengen lu di samping gue terus. Bilang aja lu pengen minta bayarin kontrakan sama gua. Duit gua habis Kam buat bayar kontrakan lu mulu. Kan kita ngontrak berdua Il. Tapi yang bayar gua sendiri. Sama aja goroh. Udah ya, pokoknya lu jaga diri baik-baik Kam. Jangan mal-malin orang Cirebon lu. Udah ya, gua pamit lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yah, lah, kagak ada yang bisa diharapin lagi udah buat makan sama bayar kontrakan. Mengapa engkau pergi di waktu yang tidak tepat, Toil? Kagak nyangka gua, ternyata lu berdua jago-jago buat acting. Emang belajar acting di mana, Bang? Lah, kalau saya mah kagak pakai belajar acting, Bos. Emang udah bawaan lahir. Kakak. Jadi jiwa-jiwa artis udah ada pada diri saya. Kak, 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 bisa sombong juga ya. Hidup kita udah penuh dengan acting, Bos. Jadi kalau disuruh acting, udah makanan kita sehari-hari, ya nggak, Lay? Yo Manden, Bagus, bagus. Pertahankan bakat itu. Ngomong-ngomong, lu udah punya istri? Apa masih bujangan, Bang? Kita udah punya istri, Bos. Masing-masing satu. Kalau dikasih satu lagi, ya mau aja kita. Kak, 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 kak. Ingat anak bini Den. Bercanda, Lay. Lengkap sudah hidup lu berdua. Duit udah banyak, istri udah punya, pasti bahagia luar dalam. Pengen gue begitu. Emang bos belum punya istri? Gue udah lama ditinggal bini gua. Kok bisa, Bos? Dulu gua orang miskin, Bang. Istri gua kagak tahan hidup miskin sama gua. Jadi dia lebih milih cerai sama gua demi pejabat kaya. Ya walaupun sekarang duit gua banyak, tapi itu belum bisa bikin gua bahagia lahir batin, Bang. Kadang suka iri sih gua sama orang yang keluarganya bahagia. Zaman sekarang mah kalau duit banyak mah gampang, Bos, nyari cewek. Dioyo banyak. Kak, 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 kak. Eh, pala besi. Wanita Oyo hanya untuk dinikmati, bukan untuk dimiliki sepenuhnya, Den. Iya juga sih. Gua sering bolak-balik ke Kojem, Bang, buat sekedar cuci mata ya. Tapi bukan kebahagiaan yang kayak gitu yang gue cari. Gue pengen cari istri yang mau diajak susah, senang sama-sama. Yang ikhlas ngerawat gua, bukan cuma mau duit gua doang. Ternyata bos kita jomblo tua, Den. Kakak, kak. Siapa sangka? Kak, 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 kak. Bukan jomblo tua, tapi dubrut alias duda brutal. Kak, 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 kak. Gini aja bos, mau kita cariin cewek kagak? Gue sih kagak mau nolak kalau ada mah. Namanya juga laki-laki kesepian. Kak, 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 kak. Emang ada kenalan lu, Den? Ada lah, Boden mah sing ada lawan kalau urusan janda. Kalau bisa sih yang masih seger. Udah, pokoknya cakep, soleha dijamin ori. Kak, kak, kak. Wah, gua suka nih yang begini. Hidup emang harus saling tolong menolong. Betul apa betul? Betul. Yang penting barangnya masih bawaan pabrik. Kakak kakak kakak. Wah, kakak kakak kakak. Kakak. Alhamdulillah, hari ini habis somai gua. Berkat doanya gue nih. Gue demen nih kalau dagang tiap hari habis. Jadi semangat gua. Lih, somai lu masih ada, Lih? Ya, habis, Po. Ya, padahal laki gue doyan banget somai lu, Lih. Gara-gara kemarin dia makan somai yang lu bagi. Dia jadi ketagihan dia. Yaudah, Po. Besok saya sisain dah buat lagi Mpok. Bener ya, lu sisain. Soalnya lagi pengen banget dia makan somai lu. Beres pokoknya. Ya udah kalau gitu, Lih. Ternyata dengan gue berbagi somai ke tetangga, ada hikmahnya juga. Jadi pada ketagihan sama somai gua. Kak, kak, kak. Alhamdulillah, kabul, kabul. Mang Gedon, kenapa nih? Halo, Mang. Le, lu di mana? Masih di kampung, Mang. Lah, lu kagak jual di tempat gua syuting. Ya, Mang. Udah habis somainya. Besok aja ya. Besok saya bikin banyak deh, biar bisa ke situ. Aduh, gua udah janji sama sutradara gua mau neraktir somai. Bilangin sama sutradara lu, Mang. Besok somai Bang Jali meluncur ke lokasi. Yaudah ya, awas kalau kagak sini lu. Yaudah, gua kerja lagi dah. Oke, siap. Beres pokoknya. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Engkau telah membuka jalan menuju kehidupan yang lebih baik. Semoga Jali berkah selalu. Amin. Gua laporan dulu dah amanya gua. Ing, kalau nya kerja lagi di Thailand, lo ngizinin kagak? Kagak usah, Nyak. Nya diem aja udah di rumah. Biar Toing yang nyari duit. Nya kan udah tua. Biar Nyak nikmati masa tuanya dengan bahagia. Emang nya udah tua banget apa? Baru 42 tahun, masih gagah masih bisa nyari duit, Ing. Tapi kan Toing sebagai anak lelaki bertanggung jawab buat ngurusin Nyak. Tapi lu mau kerja apaan, Ing? Umur lu kan udah nggak bisa masuk kerja di perusahaan. Paling mentok-mentok security. Kagak selamanya harus kerja di PT, Nyak, biar dapet duit. Toing mau usaha, Nyak. Pokoknya Nyak duduk manis dah, doain Toing biar dikasih jalan buat usaha. Enya doain lu mulu, Ing, biar jadi orang yang sukses dunia akhirat. Kalau gitu Nyak udah nggak usah balik ke Thailand. Toing janji dah bakalan lebih fokus lagi buat bikin usaha. Toing sadar kalau sekarang Toing perintis bukan pewaris. Ya udah, Ing, kalau mau lu begitu. Ya Tuhan, berikanlah Toing jalan menuju kesuksesan agar dia selalu bermanfaat buat orang-orang banyak. Amin. Nasib, nasib, nasib. Jadi perantau tapi kagak sukses-sukses. Nasib, nasib, nasib. Memang nasib. Duit kagak, kerja kagak, pengangguran. Nasib, nasib. Wah, ada Mang Sungkem. Mau jualan di mana lu, Li? Gua mau balik, Mang. Udah habis somai gua. Mantep deh sekarang lu, Li. Udah bisa jadi bos somai. Sementara gue masih begini-gini aja nih. Seperti kehilangan arah. Awah, baru juga seminggu jadi kang somai. Masih belum seimbang, Mang. Tapi kan masih ada harapan, Li, buat sukses. Siapa tahu lu berkembang buka kios somai. Amin. Doain aja, Mang. Gue doain lu mulu, Li, kalau lagi berak. Biar lu jadi orang sukses. Biar gue ketularan sukses juga. Buset. Doain lagi berak. Kagak manjur, Mang. Ah, bisa gue inget lu mulu kalau lagi berak. Lu udah ngopi, Mang? Belum, Li. Boro-boro ngopi. Duit aja kagak punya ini. Pantas banyak ngomong lu. Kak, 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 kak. Nih, Mang, gue bagi buat ngopi sama ngerokok. Yang bener, Li. Iya benar. Nih ambil. Kita kan sahabat, Mang. Walaupun lu suka nipu-nipu gua, tapi lu tetap sahabat gua, Mang. Maafin gue ya, Li, udah nyusahin lu mulu. Gue janji dah, kagak nyusahin lu lagi. Sekali lagi, makasih ya, Li.